valgus minude lambis minule oletsa. See you guys.
we're going to get into God's word tonight. I'm expecting some good stuff. Aga me täna sukeldume Jumala sõnasse ja ma ootan tänasest väga palju. Tonight we have Freddy that's going to be preaching the word of God to us. Täna jutustab Freddy meile Jumala sõna. And I am thankful that we have somebody alongside of me that would be able to help. Ja mul on väga hea meel, et keegi saab olla minu kõrval, kes ka saab jagada ja kuulutada sõna siin paigas. And I love to see the way that his gift is continuing to develop. Mulle väga meeldib näha seda, kuidas ma näen tema andi kasvamas. So I just encourage you to just grab all that God has for you tonight. Ja ma palun, et sa ka ole kaasas sellega ja haara nii palju, kui saad siit. Because I believe God's going to speak to you. Sest ma usun, et Jumal kõnetab täna siin. I believe God's going to speak to me. Ma usun, et Jumal kõnetab ka mind. Amen. Amen. So, Freddy, God bless you. Jumal õnnistagu sind, algus on väga väeg, thank you. Jumal õnnistagu ka teid täna, kes te olete kohale tulnud ja kes kuuluvad interneti vahendusel. Ma ei tea, kuidas on sinuga, mina olen väga põnevil, mitte ainult tänase õhtu pärast, vaid mulle väga meeldib see aeg, kus me oleme selle kogudusega. Mulle väga meeldivad need sõnumid, mis on siin selle aasta nii-öelda käima lükkanud ja hoogsalt aina rohkem tõi seda hoogu juurde. Uusi inimesi tuleb, saame värsked sõna iga kord. Mina olen nii tänulik Jumalale, et ta on toon mind siia, see tõesti ägedasse kohta. Ja mitte ainult, et meie kogudus on äge, jah, see on äge, aga ma olen ka tänulik sellest, et Jumal on nii-öelda meid kõiki toonud nii kaugele, et esiteks me oleme veel siin, me oleme siin ja me läheme julgelt edasi, on nii, amen. Et me lihtsalt ei ole kuskile toppama jäänud ja me ei ole samasugused, nagu me olime eelmine aasta ja ei, meil on uued asjad toimumas tegelikult. Kui me kuuleme värsked sõna, siis me saame enda sisse värsked seemed ja see paneb värsked asjad kasvama. Ja eriti see seeria, mis on siin olnud, see on minu piibel. See on kuidagi minus äratanud ellu sellist värskust piibli suhtes. Ja ma olen, ma ei tea, loodetasi tein samamoodi nagu paljud teist, ehk siis läinud koju, kuulnud sõnumit, lähed koju ja uurid, kuuled aga tõesti, mis seal Moosese kirjas on ja mis seal ajaloraamatustest räägib ja ma loodan, et sa oled ka uurinud samamoodi. Et minu oli kadus pinge tõuseb ja põnevus tärkab ja minu elus tuleb ka hoogu juurde. Ja tulles tänase teema juurde, siis mõtlesin, et ma räägin sellise väikse loo eilsest päevast. Kas te panite tähele, milline ilm meil oli? Oli siin ilus, hommikul siin mõnus jahe, natukene märk, natukene niiske. Mõneks tööle läksin, siis märjaks ei saanud, aga tööl olles, no sellised, mul on uues kontoris on aken, kus ma lähen ilusti välja. Ja siis ühel hetkel ma pidin sealt välja minema, ma kõndisin mööda laoplatsi ja lähen õue ja lähen teise lattu ja siis vaatan, oi, pilved on sellised väga sünged, mustad pilved on taevas, vihma veel ei tulnud. Näeks Jumal päästis minnedest suurtest samakatest. Aga ma mõtlesin, et kuule, alles päike paistis. Alles päike paistis, mis nüüd juhtus? No? Aga samas vihm on hea. Vihm on hea, aga mulle ei meeldi näiteks see süngus ja pimedus, mis tuleb vihmapilvedega kaasa. Et mulle väga meeldib, kui ühel pool paistab päike ja teisel pool on vihmapilved ja ma olen super rõõmus, aga kui terve nisku aeg ümber ringi on pimedus, ei ole just kõige parem. Ja siis jõuan tagasi oma kontorisse, vaatan, kuidas lihtsalt ämbrist kallab, et lihtsalt, veerennid, ei olnud veerenni, oli lihtsalt vesi, mis läks igale poole. Ja vaatad, kuidas garaaži, või mitte garaaži, nii-öelda parkimist platsil on mingi selline kiht vett lihtsalt voolab, nagu Pirita jõgi. Mõtled, okei, küll on tore, ma pean nagu selle ilmaga veel koju minema, et mul on papud ei tea, kas need peavad vastu ja igasugused sellised negatiivsed mõtted tulevad peale. Mõtled, et ei taha nagu märjaks saada, et võtsin küll tagi kaas, aga väga ebameeldiv, et läheb koju lirts tilgud ja aga päev läks edasi, paar tundi hiljem, esiteks vihmas mõnud jälgegi, päike paistis, siras täielikult peale,
parkla, kus enne oli selline kiht vett, oli täiesti kuiv asfalt. Täiesti kuiv. Mõtlesin, wow! Ainus koht, kus oli natukene niiske, oli maja servades, kuhu päike veel ei paistnud. Ja see tõi, ma nagu mõtlesin selle jutuse peale, mis mul on, mõtlesin, see on nagu väga hea nagu sinne kontrast ja illustratsioon. Ma tahan täna valgusest rääkida. Ja miks? Sellepärast, et kuigi meil on praegu ilus suvi ja päike paistab ja paljud on juba rannas käinud, paljud on juba pruuniks saanud, mitte mina. Mul ei ole aega, kes joob rannas käia. Aga praegu nagu on nagu piisavalt valgust väljas ja ei ole seda sünge talve pimedust, aga eile ma vaatasin, et ikka päris sünge oli eile. Ja vahest on meil elus sellised hetki, kus me on ka tunne, et me oleme lihtsalt pilkas pimeduses ja ümber ringi on kõik nii masendav ja ainult igasugused negatiivsed uudised sajavad meile kaela ja tõesti on selline tunne, nagu keegi käiks niimoodi kopaga kallaks meil kohe vett kaela. Ja ei ole lõbus. Aga kui me oleme sellisest pimedusest läbi tulnud ja me lõpuks näeme valgust, siis kuidas me väärtustame seda valgust? No näiteks meil oli terve kevad, mis oli rohkem nagu talv, kus nagu lumi tuli peale, lumi sules ära, tuli uus lumi peale, siis mõtled, kas nagu tuleb kevadet ka või... Aga siis kontrastid, kus me näeme negatiivset ja positiivset ja niimoodi kõrvuti ja lähestikku, see on sellest, et see väga hea, et me hindame seda valgust oma elus rohkem. Me hindame neid häid asju, sest tegelikult ka, kui sa mõtled, noh, vihm on ju tegelikult hea asi. Me oleme juba paar nädalat arvatest vaadanud, vaatame, muru peaks nagu rohelist värvi olema, mitte kollast värvi. Aga vihm ongi see, mis tuleb ja teeb selle muru roheliseks. Aga vaata, selles püant ongi, et elus on ka sellised hetki, kus me peame minema sellistest noh, kollastest perioodidest ja süngetest mustadest perioodidest läbi. Aga kui me pärale jõuame, siis muru on rohelisem ja päike paistab ja me saame randa minna nii-öelda. Ma ei tea, et oh jess, oli sünge talv küll minu elus, aga näed, suvi jõudis kohale ja... Ja milline suvi veel, et... Kui sa mõtled, mis asi on üldse valgus? Millega me võrdleks valgust? Päike. No päike on valgus, aga millega sa võrdled päikest? Millega sa võrdled valgust? Mis on selle kontrastiks? Ei, kontrast. Pimeduse puudumine ongi valgus, jah. Aga mis selle kontrast on, mis selle vastand on? Pimedus, jah, täpselt. Valguse vastand on pimedus. Ja kui me teame, mis on valgus, ongi see, et me teame ka, mis on pimedus tegelikult. Pime, inimene, kes on sündinud pimedana, tal pole aimu ka, mis tegelikult on valgus ja mis on pimedus. Ta ei ole kunagi mitte kui minagi näinud. See viis, kuidas pime inimene läheb siit elust läbi, on midagi, mida meie ei suuda tegelikult enda pähe panna ja mahutada. Me ei suuda mõista seda. Sest sa ei näe mitte midagi. Sa ei tea, mis on pimedus, sest sa ei näe seda. Sul on mustus ees, aga kuna sa ei ole kunagi kontrasti sellele näinud, siis tegelikult ei tea, et kas on must, äkki on hoopis sinine. Kes vaidleb vastu, ma olen pime, ma ei näe. Kui meie näiteks paneme silmad kinni, mida meie näeme? Pane korraks silmad kinni. Mis näed? On pimedus. Ei ole päris. Meil siit tuled silavad kirjavad peale. Sa näed ikka valgus. Sa paned silmad kinni. Peaks nagu olema pime, aga ei. Sa näed ikkagist valgus. Sa näed varje. Sa tunnetad midagi ikkagist oma silmadega ka. Ja tänu sellele, et me oleme näinud pimedust, me teame ka, mis on valgus. Läheme palun piiri algusesse. Esimese Moosese raamatusse. Esimene Moosese raamat, esimene peatükk ja esimene salm. Ja siin ütleb, alguses lõi Jumal taeva ja maa. Maa oli tühi ja paljas
ja pimedus oli sügavuse peale ja Jumala vaim hõljus vette kohal. Ja Jumal ütles, saagu valgus ja valgus sai. Ja Jumal nägi, et valgus oli hea ja Jumal lahutas valguse pimedusest. Jumal lahutas valguse pimedusest. Jumal lõi valguse. No, esiteks väga geniaalne, et sellise asja lõi. Meie oleme loonud küll võibolla pirnid, mis annavad valgust, aga Jumal lõi üldse sellise idee nagu valgus. See on minu just hämmastav. Aga siin neljandas salmes ütleb, et Jumal lahutas valguse pimedusest. Kas valguses on pimedust? Kas valguses on pimedust? Valguses ei ole pimedust. Valguses ei saa pimedus eksisteerida. Aga kas pimeduses saab valgust olla? Ja meil siin on näiteks tuba, mis on peaaegu nagu täis valgust. Igal pool on lambid põlevad ja valgus käib ringi, aga on ka siis pimedaid nurki ja kohti, kuhu valgus ei pääse. Ja pimeduses saab valgust olla. Aga valguses ei ole pimedust. Ja see on see, mida siin saimis ütleb, et Jumal lahutas valguse pimedusest. Sa ei saa valguses panna tõrtsukene pimedust juurde näiteks. Sa ei saa, aga sa saab pimedusse tuua valgust juurde. Valgus saab kasvada, minna eredamaks. Kui sa oled pimedas toas ja sul on taskulamp käes, siis sa näed ainult nii palju, nagu see taskulamp sul näitab. Aga kui sa paned laelambid põlema, siis on nad kõvasti rohkem. Johannes evangeeliumi esimeses peatükis tahaks ka lugeda. Ma olen kusest tahasin ühe salmi, aga nüüd ma loen viis salmi. Sest siin räägid täpselt samast asjast. Algusest ja valgusest. Ja algusest räägib valgusest. Väga huvitav mõte. Piibli alguses räägib valgusest ja Johannes evangeeliumi alguses räägib ka valgusest. Johannes evangeeliumi esimene peatükk. Alguses oli sõna ja sõna oli Jumala juures ja sõna oli Jumal. See sama oli alguses Jumala juures, kõik on tekkinud tema läbi ja ilma temata ei ole tekkinud midagi, mis on tekkinud. Tema kaudu oli elu ja elu oli inimese valgus ja valgus paistab pimeduses ja pimedus ei ole seda omaks võtnud. Pimedus ei ole valgust omaks võtnud. Valgus ja pimedus otseselt ei saa nagu samas kohas eksisteerida. Valgus saab laiali minna ja jääda pimedust enda eest ära. Aga kui sul on valgus, siin tegelikult pimedust ei ole. Aga kui sul on pimedus, siis siin ei ole valgust. Piibel toob väga palju sellise kontraste. Valgus, pimedus, headus, kurjus, Jumal saatan. Väga vastandikused asjad. Väga erinevad. Kui sa tead, mis on halb, siis sa tead ka, mis on hea. Kui sa oled olnud pimeduses, nagu ma ütlesin, siis sa tead, mis on valgus. Aga kui sa tead, mis on valgus, siis kuna sa oled kogenud pimedust oma elus, siis sa väärtustad seda valgust, nagu ma ütlesin alguses. Nagu ma eile väärtustasin seda, et päike tuli välja ja kuivatas kõik vihmada. Kui sa oma elus oled läinud läbi pimedast perioodist, pimedast ajast, ja sa lõpuks jõuad valguse kätte, siis sa oled väga tänulik selle valgusest. Yes, ma tulin läbi, ma roomasin läbi sellest pimedusest. Väga raske aeg oli, aga ma jõudsin pärale, ma olen siin. Ja see tähendab, et sinu elus on midagi imelist juhtunud, kui sa oled pimedusest välja tulnud, sa oled valgusesse tulnud. See tähendab, et sa oled kasvanud, sa oled kuskilt läbi läinud, sa oled midagi kogenud, sa oled saanud paremaks. Sest valgus on parem kui pimedus. Amen. Jumal ise on olnud läbi terve piibli
valguseks väga erinevatel viisidel. Kõige ilmselgem on see, et esiteks Jumala sõna on valgus, valgus meie eludel. Aga ma tahaksin paar sellist vana testamendi näidet tuua, kus Jumal oli konkreetselt valguseks ja mida ta seal tegi. Mäletate Moosest. Mooses pidi saama juutide nii-öelda Jumala tööriistaks, et juudid tuua vangistusest välja. Kuidas Mooses sai selle kutsumuse? Jumal ilmutas ennast alla. Kuidas Jumal ilmutas ennast? Läbi tuled oli põnev põsas. See on nagu valgus. Jumal ilmutas ennast valgusena. Ja see oli väga pime aeg. Sest mõtle, kui te ette, et Eesti rahvas oleks orjuses. Me orjad. Seda ei ole väga raske ette kujutada, kui me oleme olnud. Aga ja siis Jumal näitab ennast. Näitab, et ma olen valgus. Ja näed, ma tulen ja ma aitan teid välja. Ja hiljem ka Mooses ajal Jumal näitas ennast uuesti valgusena. Sest, tuleme seda põõsa juurde tagasi korraks. Juudid olid orjuses. Jumal tõi juudid orjusest välja. Juudid oli tunne nagu, et ei, kõik lootus on lihtsalt otsa saanud. Midagi ei saa paremuse poole minna, midagi ei saa head juhtuda meie jaoks. Võib-olla homme saame natuke varem voodisse, aga vaevalt, et seda ka juhtub. Aga Jumal tõi nad orjusest välja. Nad olid pimeduses, Jumal tõi nad välja. Vägev, hämmastav. Ja veel kuidas? Nad olid õnnistatud, nad said rikkust sealt kaasa. Väga, väga hästi läksid sealt välja. Ja kui nad jõuavad punas mere äärde, siis mis juhtus? Jälle kiskus süngeks. Tulid vihmapilved, tulid sõdurid mäekünka peale. Jälle lootus oli, jälle nad egiptlased tulevad kohe notivad meid maha. Ei ole just kõige toredam koht, kus olla. Ja siis Jumal tuli jälle valguse sambana. Tähestis nad ära. Väga sünge hetk, jälle tuleb valgus. Ja väga palju, kui paistis, et lootust ei ole, Jumal ilmutas ennast valgusena. Kus meil on vaja kõige rohkem valgust? Pimeduses. Valgus võib sümboliseerida erinevaid asju. Füüsiline valgus, me teame, filosoofiliselt valgus võib tähendada ka teadmist, arusaamist, mõistmist. Sa näed selgelt, mida sa pead tegema. Selline selge visioon. Aga valgus võib väljendada või sümboliseerida kõik seda. Ja kui sa ei näe, kui sa oled pimedas toas ja sa ei näe füüsiliselt oma silmadega, siis pime on, siis jah, sa võid komistada. Aga kui sa ei näe oma elus ette, kui sa ei näe, mis siin tees ootab, kui sa ei näe, kuhu sa peab minema, kui sa ei tea, kuhu sa peab minema, ja sa oled pimeduses, siis on väga raske elada. Ja Piibel räägib sellest, et me elame pimeduse maailmas. Maailm on täis pimedust. Siin igal pool pimedus. Negatiivsed uudised, saatan tegutseb. Inimesed teavad üksteise halba, mida iganes. Aga Piibel räägib seda, et meie oleme maailma valgus. Jeesus tuli siia maailma, et olla valguseks siin maailmas. Ja väga tihti me oleme ka sellistes kohtades, kus ma vähemalt usun, ma ei ole ainus, kes läheb läbi sellistes hetkedes, kus sa ei tea, mida ma pean järgmisena tegema. Kuhu me pean minema? Mida ma pean ette võtma? Kas ma peaksin seda nüüd tegema või hoopis seda tegema, aga ma ei näe. Ma ei näe. Miks ma ei näe? Sellepärast, et mul ei ole seda valgust. Mul ei ole seda lampi, mis näiteks mulle kule, näed, mööda seda teed mine.
tahan lugeda ühe koha järgmiseks teile Danieli raamatust. See oli näiteks üks asjadest, mis nagu täega puudutas mind, kui ma kuulesin, kuidas Pastor Barry rääkis, et jõudis Danieli raamatu, nii ma ütlesin, pekki, Danieli raamat peaks lugema. Ja ma võtsin kätte ja mõtlesin, et okei, päris algusest ei hakka lugema, hakkasin teisest peatükist lugema. Ja vau, wow, silmad avanesid. Mõtlesin, ma pole nii ammu Danieli raamatut lugenud ja nii palju ühe korraga. See oli lihtsalt liiga palju korraga. Aga üks salm nagu eriti nagu lihtsalt põrutas mind. Ja siin on Danieli raamatu teises peatükis ja 22. salm. Ütleb, et tema paljastab sügavused. Jumal siis. Tema paljastab sügavused ja saladused. Tema teab, mis on pimeduses, sest tema juures elab valgus. Tema teab, mis on pimeduses, sest tema juures on valgus. Mina ei tea, mis on pimeduses. Mina ei tea, mis saladused mind ees ootavad, mis sügavused. Aga Jumal teab, Jumal näeb. Ja tänu Jumalale, et mul on see võimalus teha koostööd Jumalaga ja minna edasi. Tema abiga ja tema saab näidata mulle, kuhu mida ma pean tegema. Sest kui ma ei tea, kuhu minna, siis mul on kõvasti raske minna see minna. Ma olen, et sa näiteks pidanud kellegile külla kunagi minema. Kindlasti. 100% sa oled kunagi pidanud siia koudusse tulema. Sa tähendab, et sa oled pidanud kuskile minema. Esimene kord... Tavaliselt kõige keerulisem. Kui sa pole kuskil kunagi parem käinud, siis mõtled, et ma pean sinna minema, kuidas sinna saab, et kas ma pean bussiga sinna, kas üldse läheb buss, et ma pean pastori juurde ristimisele minema, et küll ühistransport viib sinna, ega ikka ei vii küll. Esimene kord on kõige raskem, eriti kui sa ei tea täpselt, kus kohas see on ka. Et mingisugune rajoon kuskil Kolka külas, ma ei tea, no, pole see kunagi parem käinud, kuidas ma sinna pean jõudma. Aga kui sa oled juba paar korda seal käinud, siis on kõvasti lihtsam sinna tagasi minna. Kui sa oled korraks siia elava kogudusse tulnud, siis järgmine pühapäev sa juba tead, okei, ma pean selle bussi peale minema ja jõuan kohale. On nii, on suhteliselt lihtne. Kuna sa oled siin juba käinud? Ja kui Jumal, kui sa oled näiteks läinud Jumala juurde, pinedusest sa ei tea, mida ma pean tegema Jumal, kõigil parem asi, mida teha, on minna Jumala juurde. Kui sa ei tea, kuhu minna, ja sa tead, et kuule Jumal näeb pimedusse ja pimedus ootab ees, kuhu ma pean minema. Ma pean minema kõigepealt Jumala juurde. Miks? Sest Jumal näitab mulle valgust. Päris jama ole, kui ma lähen pimedasse metsa, ma tean, et pimeda mets ootab mind ees ja ma ei võta taskulampi kaasa. Sest mina ei tea, kus seal on juurikad tulevad maa seest välja. Ja kui ma elus pean edasi minema ja ma ei tea, kuhu ma pean minema, siis päris... Minust, kes ma tean, kus ma saan selgust, kus ma saan valgust oma ellu, kuidas ma saan valgust oma elu teele. See on päris rumal minus, kui ma hakkan lihtsalt ja saan, ma tean küll, ma pole kunagi sinna läinud, aga noh, ma lähen. Ja ma ütlen, aga võtaks nagu valguse kaasa. Ei, ma tean küll. Ma pean sinna jõudma. Võtta seal, kus see Ferrari mind oot, ma lähen sinna. See on päris rumal, kui ma lähen pimedusse ja ma ei tea, kuhu ma lähen ja ma ei võta valgust endaga kaasa. Enne kui me edasi lähen, peaks võtma Jumala endaga kaasa, ütleme, Jumal, läheme koos. Ma lähen sinna, kus sina lähed. Sina näitab mulle teed, sina näitab mulle valgust. Sest kui sa oled kord juba Jumala valgust näinud, kui sa oled kord juba Jumala valguses käinud, siis teine kord on seda juba kõvasti lihtsam teha. Sa tead, et ma olen seda teinud, see on toiminud, järgmine kord toimib ka. Ja ta on lihtsalt meelde, okei, panen GPS-id sellise asja toimima, lähen Jumala, et sellise südame hoiakuga paletan neid sõnu ja usaldan Jumalat. Mitte, et Jumal, tore oled ja tore oli koguduses käia, aga noh, nüüd ma teen oma asja. See viis, kuidas Jumal leitab valgust meile oma ellu, üheks väga suureks asjaks on tema sõna. Ja ma loen teile paar kirja kohta kiiresti ette. Kes tahab kirja panna, võib kirja panna suhteliselt samades kohtades, nii et kõigepealt laulude raamat 19.9, salmid 19.9. Isanda korraldused on õiglased. Need rõõmustavad südant.
Isanda käsk on selge, see valgustab silmi. Nii, miks ma valisin, miks see kirja koht? Kõige ilmselgem asi, mida siin ilmas me saame teha, kristlastena veel eriti, kui sa ei tea, kuhu minna, kuidas edasi minna, kõige lihtlavasem asi, mida sa tead, on see, et Jumala sõnas on mingisugused korralised paika pandud, sellised asjad toimivad, kui tahan, et läheks hästi, siis ma teen selle järgi. Sellepärast nii ütlebki, et Jumala korraldused on õiglased ja need rõõmustavad südant. Ja isanda käsk on selge ja see valgustab silmi. Need on selge, need on siin kirja pandud. Üldjuhul ei ole vaja mingisugust biibliteadurit, et noh, kui öeldakse ära tappa, siis ära tappa. Ainu. See tähendab, aga kas vahest võib? Ei, ära tappa tähendab ära tappa. Suhteliselt lihtne. Loeme edasi salmid 119, paneme ühe sinna otsa. 19 või 119. Salm 119, 105 salm. 119, 105. Sinu sõna mu jalale lambiks ja valguseks mu teere ajal. Samuti üks väga levinud kirjakoht. Jumala sõna. Jumala sõna. Jumala sõna saab näidata mulle, kuhu me peame minema, kuidas minna edasi. Sama peatükk 119 ja 130. Kui su sõnad avanevad, annavad nad valgust, tehes arukaks kohtlasi. Kui me otsime Jumala sõna, kui me otsime Jumalat läbi tema sõna, me mõtleme, et Jumal, no mida sa tahab mulle sellega öelda siin? Mida sa tahab mulle sellega öelda? Kui me uurime seda, me igatseme ja otsime Jumalat, siis kui need ühel hetkel avanevad, kui me saame sellest aru, kui midagi, millest sa ei ole aru saanud, ja need lõpuks sul jõuab kohale, kuule, aga see on ju nii lihtne, sa saad sellest aru. Siis sa tunned nagu, ma olin ikka totakas küll, kuidas ma kohe sellest aru ei saanud, see on ju nii lihtne. Ja see ongi see, et see teeb nii-öelda rumalat targaks. Jumala sõna saab teha rumalat targaks. Tegelikult see on väga tark asi, kui sa loed Jumala sõna, siis sa saad targus sellest, lihtsalt mööda pääsmatu. Ja koguja, teine peatükk, 13. salm. Siis ma nägin, et tarkus on kasulikum kui meeletus, nõnda nagu valgus on pimedusest kasulikum. Tarkus ja meeletus või siis rumalus ja valgus ja pimedus jälle sellised kaks kontrasti ja tegelikult need on ka mõnes mõttes synonyymid. Tarkus on valgus ja rumalus on pimedus. Kui sa oled pimedas toas ja tõesti on silmad kinni, siis no vahet pole, kas sul on silmad kinni või lahti, sest sa ei näe mitte midagi. Sellepärast, kui sa ei tunne Jumalat ja sa oled siin maailmas, käid ringi, pimedus ümber ringi, kas sul on silmad lahti või kinni, vahet pole, sa ei näe niigi. Aga kui sa saad natukenegi valgust oma ellu, natukenegi, kui mina sain natukene valgust oma ellu, ma tõesti nägid, et kui see raamat, mida mul lapsepõlves saati on loetud ja räägitud, et kuule see tõesti toimib. Kui ma sain selle valguse enda sisse, siis noh, ma hakkasin nägijaks. Ma hakkasin nägema, tõeliselt nägema. Point on selles, et kui sa pimedas kohas, siis väiksemgi valgus saab olla sul abiks. Ja väikegi valgus saab sind läbi tuua, sest pimedusest, sest raskusest. Sul võivad olla peaaegu tühjade patareidega taskulamp pimeduses. Aga see natukenegi väreleb, sa natukenegi näed. See aitab sul jõuda väljapääs uukseni. Salmid, salm siis 27 ja 1. Taaved ütleb, et isand on mu valgus ja mu pääste, keda ma peaksin kartma. Isand on mu elu võimas kaitse, kelle eest ma peaksin värisema. Isand on mu valgus, miks ma peaksin kartma? Kui sa ei näe, mis on teis ootab, siis muretsemine, kartmine, et oh, mis nüüd saab või kuidas see nüüd saab, see pole mingit põhjust, kui sul on Jumal. Me vahest ei mõista seda vägevat asja, et Jumal on meiega. Jumal on meiega ja
isegi kui ma ei näe, mis nüüd nagu homne päev ette toob, sest tegelikult füüsiliselt mitte keegi meist ei tea, mis homne päev ette toob meile. Aga kui ma tean, et Jumal on minuga, siis no, mis pärast ma hakkan muretsema? Jumal on minuga, kuule, olen vallandatud homne päev. Kama kaks. Jumal on minuga. Ma tean, et tema kannab hoolt minu eest. Tema õnnistab mind, et kõik, mis ma ette võtlen, läheb korda, nii et kui ma lähen kuskil uude töökohta, siis ma tean, see läheb super hästi. Ja kui seal ka valandatakse, siis ma tean, et on midagi kõvasti paremat. Mina tean, et mina annan oma parima ja tema teeb ülejäänud. Ja mul ei ole mingit põhjust muretseda sellepärast, et ma tean, et minuga saab kõik korda. Sest tema on minu valgus. Tema näitab mulle, kuhu me peame minema. See nii, kuni ma kuulan teda ja käin koos temaga. Ja siia selle seksiooni lõppu siis õpetas sõnad 4:18. Aga õigete rada on otse kui valguse paistus, mis muutub üha selgemaks, kuni päev on saabunud. Õigete rada. See on see, et meie rada. Miks ta ütleb siin, et kuule, et õige inimeste rada on nagu päikse, nagu valguse paistus. Ja läheb selgemaks, kuni päev on saabunud. Me ju, no ma ei tea, mina olen küll näinud, et nagu ühel hetkel tuleb mingisugune pime sein vastu. Nagu on valgus, on jalgad ees, lähen mööda seda valgust, aga siis on mingi pime sein ja ma ei tea, no mille kuhu minna, mida teha. Millest see tuleb? Sest siin on piibel on ju tõde ja piibel ütleb siin, et aga õige inimese tee on ju valguse paistus ja läheb aina eredamaks ja ilusamaks ja valgemaks ja sa näed üha rohkem. Kui sa vaatad neid samu lampe, mis meil siin laes on, siis sa näed need kolakat karva. Siis tead, et need kunagi ei olnud sellised. Kunagi nad ei olnud sellised kolakad. Kui lambi virn hakkab ära kustuma, virn hakkab otsa saama, siis sa ei näe seda protsessi otseselt, kuidas ta hakkab hajuma ja üha vähem ja vähem valgust näitama. Sa ei näe, sa ühel hetkel lihtsalt tuvastad, kuule, et aga ennem see tuba oli nagu valgem. On nii. Ja ühel hetkel sa paned seinast põlema ja vaatad, et tuba ei lähegi valgeks, nagu peaks nagu tulema valgus juba, pani nagu lülitis sisse. Ja siis, no, siis vaatad, 30 minutit ilm läks, tuli põlema, okei, säästub pirna, aru saadab. Aga see protsess, kuidas see valgus ära kaob, läheb aega mööda. Ja täpselt samamoodi, kui meie harjume ära ja kõik on ilusi, tore ja chill ja pill ja unustame täiesti Jumal ära ja jooksime juba Jumalast ette, siis ongi Jumal ootab meid, teab, et kuule, sa peaksid hoopis siin olema, Fredi Kuusa tormad. Ja sellepärast ma jooksingi ette, ma jõuan sinna, kus on pime, aga Jumal, kus valgus kadus? Mõtled, oi, ma jätsin Jumala sinna, peaks Jumala kaasa võtma, kõvasti arukam oleks edasi minna. Sest tema sõna on niivõrd oluline, sest see tema näitab sulle teed, tema suunab siin sinu elus. Ja kui sa kaldud kõrvale, lähed niimoodi pimeduse poole, siis sul on iga hetk võimalus tagasi tulla valguse juurde. Sest kuni sul on natukenegi valgust, lootus pole kadunud. Tahaksin ühe suure punkti või ühe olulise loo teile jagada veel vanast testamentist, mis mind on viimasel ajal palju kõnetanud. Lugu on Simpsonist. Kes teab? Tüüp, kes oli, nägi välja nagu aina, aga oli kõvasti tugevam kui Pärtel. See on lihtsalt üks hämmastav lugu. Ja kui ma siin hiljuti olen seda Simpsoni lugu uurinud, siis siin räägib ka valgusest ja pimedusest, aga peamiselt räägib siin Head & Shouldersist, tegelikult juustest. Jumal, ja kui see on tegelikult ka jällegist, vanast testamentis on väga palju paraleele Jeesusega. Simpsoni lugu, see on nagu peaaegu nagu üks ühele Jeesusega.
miks Simsoni emale ilmub ingel? Olete lugenud seda lugu? Simsoni emale, enne siis, kui Simson välja tuli, ilmub ingel. Ingel ütleb, et tead, sulle sünnib poeg. Loeme korraks. Kohtumõistjate raamat 16.3. See oli siis peatükk, paar peatükki varem, see on siis täki 12 peatükki. 13. Vist oli 13. peatükk, 13. salm ja 5. Ai, 13. peatükk, 5. salm. Ingel ütles Simsoni emale, et sa vaata, sa jääd lapseootele ja tood ilmale poja, aga habemenuga ei tohi saada tema pea ligi, sest pois peab olema ema ihust alates Jumala nasiiriks ja tema hakkab Iisraeli päästma vilistide käest. Okei, okay, sulle sünnib laps ja ta päästab rahva. Kõlab nagu Jeesus on ju. See on selles suhtes nii võrra hämasav lugu, et no, ma ei kujuta ette, kui minu naine tuleb minu juurde ütleb, kuule, et teab, Fredi lugu on selline, et me saame lapse ja paneme nimeks Simpson, ja mitte Simpson, mitte nagu Homer Simpson, ei. Ma mõtlesin nagu mida? Mis mõttes? Kus kohas ma olen mingi äri reisil olnud pool aastat, et kuidas meil nüüd järsku laps tuleb kuskilt. Ja siin oli täpselt samamoodi. Ega Simson isa ka ei uskunud, et mis mõttes. Ei, sa ütled, et ingel ilmus sulle, okei, väga chill. Teeme niimoodi, et see sama ingel, kes sulle ilmus, ilmub nüüd uuesti ja tee mulle ka asja selgeks. Sest no, ma ei tea, mina ka ei usuks, kui naine tõe minu juurde ja kuule, et ingel tuli, ütles mulle. Mm-hmm. Ja vaata, mis juhtus, ingel tuli. Jeesusega oli täpselt samamoodi, ingel ilmutas ennast Maarjale. Siis ta ilmutas ennast ka Joosepile, mõlemale ilmutas. Ja siis olid mõlemad nagu okei. Okay. Hämmastab. Aga Jumal tegi lepingu. Selle poisi peast ei tohi ühtegi karma maha ajada niimoodi. Ta pidi täitma seda määrus, selle käsku, mis Jumal oli ette määranud. Täpselt samamoodi, nagu Jumal lõi Eedeni aias kõik. Kõik puud, kõik taimed, kõik võid süüa, kõik on hea sulle. Välja arutad, see üks puu. Üks tingimus. Simsoniga oli samamoodi, et üks tingimus. Ei tohi juhuks ei maha ajada. Uues testamentis Risti ja Johannesega oli sarnane lugu. Ta ei tohtinud mitte mingisugust veini, mitte midagi sellist vägijooki ei tohtinud juua. See oli Jumaleping Risti ja Johannesega. Et sa kutsutud mind teenima, sinu leping on selline. Sina ei joo, tilkagi. Ja Simsoniga oli see, et okei, sa võidad kõik vaenlased, sa päästad minu rahva, aga ei mingeid, ei käi juuksuris. Ja oligi nii, Simson käis ringi, võitles, kõik vaenlased võitis, vaenlastele hullult see üldsegi ei meeldinud. Need mõtlevad, kuidas saaks nagu sellest tüübist jagu, proovivad kõik ja panevad kinni, teda kuskile ikka pääseb, läheb linna väravatega minema, peksab seal mingi tuhat enda vaes omaks käepärast vahenditega, mingi eesli lõualuuga. Ja aga kuidas siis jõuti temani? Läbi naise. Manipuleeriti tema naisega. Ja naine hakkas manipuleerima temaga. Ja kuule, räägi ikka, kus sul see vägi tuleb. Kus see vägi tuleb ja mis on sinu samadus ja kuidas on? Ja no, ütleb seda, aah jah, ma ei tea, see on mind köitega kinni, siis ei saa lahti. Ja igakord reebis lahti, läks jälle edasi. Naine proovis igate pidi, ja sa ju ütlesid, jälle sa valetasid mulle. Miks sa ei ole aus minuga? Kuni lõpuks ta ei kannatanud enam seda vingumist ja virisimist. No okei, ma ütlen sulle oma sõnaduse ja kohtumõistjate raamat 16 peatükk, 16-17 salmid. Sündis, kui Simsoni naine iga päev teda oma kõnega kitsikus ajas ja temale peale käis, et ta hing tüdines surmani. 17 salmi ja ta avas temale kogu oma südame ning ütles, habemenuga ei ole saanud mu pealigi. Sest ma olen ema ihust alates eraldatud Jumalale.
Kui mind põetakse, siis mu jõud lahkub minust ja ma muutan jõuetuks ning olen nagu kõik muud inimesed. Jällegi see üks tingimus. See üks tingimus. Me ka mõtleme, et meil on nagu rohkem kui üks tingimus. Nagu nii palju käske on, mida peab täitma. Ja Simson oli üks asi, ära aja juuksid. Niis oligi lõpuks, ta ise ei ajanud naine ajas maha. Naine lasi tegelikult sõduril, listil juuksed maha võtta. Ja siis oli, mis siis oli tagajärjed. Ta pidi elama nende tagajärgedega. Aga väga huvitav on see, mida listid tegid Simsoniga. Mees, kes oli nii palju nende vägesid seal maha tõmmanud ja hävitanud. Kohtumõistet 16 ja 21-22 salmid. Ja vilistid võtsid ta kinni Simsoni ja torkasid tal silmad välja ja nad viisid ta assasse, aheldasid vaskahelatega ja ta pidi vangikojas jahvatama. Torkasid tal silmad välja. Huvitav küll, miks nad seda tegid. No esiteks, et ta saaks piinelda natuke nägi. Aga et võtta tal ära midagi, mis tal tegelikult eluks nagu on vaja. Ta näeks, kuhu minna, mida teha. Aga kuidas saab vaenlane sulle midagi teha, kui ta ei näe, kui ta läheb? Kuidas saab sinu vaenlane sulle midagi teha, kui ta ei näe, mida ta... Kuhu ta peab minema, mida ta peab tegema? Ja 22 salmid siin ütleb, aga ta juuksed hakkasid jälle kasvama pärast seda, kui need olid pöötud. Miks siin räägib sellest, et Simsoni juuksed hakkavad kasvama? Sa võib olla mõtled selle, et kuule Fredi, sa rääksid valgusest, nüüd räägid juustest, et kuidas see seotud on. Aga tegelikult siin, kui sa näed seda võrdusmomenti jälle, siin on, ehiteks tüüp on pimedaks tehtud, tal ei ole valgust. Miks on silmad nii märkimisväärsed? Matteuse 6.22 ütleb sellist asja, et silm on ihulamp, kui su silm on selge, siis on kogu su ihu valgus täis. Kui sul on silmada peas ja sa tead, mida sa pead tegema, sa näed, mida sa pead tegema, sul on tarkus, sul on teadmised, siis su elu on valgus teis. Sa lähed kindlalt edasi. Simsonil nüüd enam silmi ei olnud. Ta ei näinud, tal ei olnud selgust, tal ei olnud valgust. Aga siin ütleb, et tal on ta juuksed hakkasid kasvama. Miks see on siin ära märgitud? No te teate, kuidas Simsoni lugu õpeb. Simson aheldatakse samaste külge. Ja ta küllegi näinud. Aga ta tundis. Tundis sambaid. Ja mees surub, palub Jumalalt, Jumal anna mulle veel üks võimalus. Teha seda, milleks sa kutsun mind. Anna mulle tagasi see jõud. Ja ma kasutan seda. Ja ta surus neid sambaid. Ja ta hävitas rohkem, kui ta oli varem hävitanud vaenlasi. Ja sellepärast on siin ka välja toodud, et ta juuksed hakkasid kasvama. Vaata, tolle ajal ei olnud mingisugust laserlõikusid võimalik teha. Ja kui sa ajasid teraga juuksed maha, siis juur jäi alles. Ja sama juur on see sama näide sellele väiksele taskulambile, mille on patakas tühjaks saamas. Kui sul on natukenegi valgust, kui sul on mingisugune juur, sa võid täie jooksuga minna pimeduse suunas, kui sul on natukene valgust, olukord ei ole lootusetu. Kui sul on natukenegi valgus, kui sul on mingisugune valguse juurikas alles. Piibel ka ütleb, et kui sul on usku kas või sinepi simeti seemne suurust, kui sul on nii vähe usku, kui sul on nii vähe usku, siis see väike usk võib kasvada väga-väga suureks. Kui sul on vähekene valgust, siis see võib kasvada suureks, eredamaks, paista kaugemale ja paremini ja paremini.
Ja kui ka sinu elu kohati võib tunduda nagu selleks täielikus pilkases pimeduses, kui sul on natukenegi valgust, kui keegigi sinu kõrval nagu elab sulle kaas, ütleb, kuule, sa suudad, kui sa tuled sellest välja, me aitame sind. Sa pead sellest valgusest kinni hoidma, sa pead paluma nende juurte pärast, mis sul juukseid paneb kasvama. Jumal anna mulle see jõud, Jumal anna mulle see tugevus. Näita mulle seda valgust, et ma näeksin, kuhu ma pean minema. Jumal vaenlane on silmad mul välja torganud, aga Jumal, sina saad olla valguseks minu tee rajal. Sest ma võib-olla silmadega ei näe, aga Jumal, ma võin vähemalt kompida. Ma võin vähemalt kuulda oma kõrvedega, kuhu ma pean minema. Sina saad mulle näidata. Sina saad näidata valgust minu ellu. Ja ma saan minna sinna, kuhu sa tahad, et ma läheksin. Ja ma ei ole enam pimeduses. Isegi kui mu silmad ei näe. Isegi kui mu käed on aheldatud, ma saan minna edasi. Kui sul on vähekenegi valgust, siis sa saab pimedusest välja tulla. Jeesus tuli siia maailma selleks, et olla meile valguseks. Ta ütles ka meile. Ta ütles oma jüngritele, ta ütles meile. Nüüd olete teie maailma valgus. Mina olin maailma valgus, nüüd olete teie. Ja teie olete siin pimeduse maailmas ja teie peate särama. Ma panen teid kõrgele, et teie oleks näha. Ja meie töö on nüüd käia mööda seda eredat rada, seda õige inimese rada, mis läheb eredamaks ja eredamaks. Miks ta läheb eredamaks? Sellepärast me saame üha rohkem ja rohkem valgust enda ellu. Sest me teame, kuhu minna, me teame, kus see valgus tuleb. Ja meil on vaja seda valgust, et minna läbi pimedusest. Ja meil on seda valgust, et näitata teistele inimestele valgust, et teised inimesed saaksid nägijaks, et teised inimesed võiksid minna pimedusest välja ja kogeda, mis on valgus. Ma toon ühe väga hiljutise, väga hea näite veel valgusest. Kui ma sain oma uue kontori nüüd nädal aega tagasi, siis ma mõtlesin, et pidin saama... Ma kõigepealt tahtsin minna ühte teise kontoriruumi, kus on nagu valgus, aknad, lahti, mingisugusest päikse varju, lähtpool akend ei ole. Ma tahaksin sinna, kas sinna saab, see on tühjad lauad. Alguses oli jah, siis oli ei. Et me laseme ühel teisel osakonnal sinna minna. Siis mõtlesin, okei, kas ma saan sinna teise kontorisse minna, kus ka on aken on selja taga, et valgust. Ei, et sinna me võtame teise inimese juurde tööle ja see laud läheb ka kinni. Mind pandi kuskile lao ukse juurde väikses kambrisse, kus kaks tüüpi veel istuvad, aga nende lauad on akna ääres ja minu oma on taga nurgas pimeduses. Ja siis ma mõtlesin, et okei, et no, pole ju probleemi, kontoris ikka panneks selle lambid laes põlema. Kaks lülitit on üks... Üks lüliti lülitab, nende kahe laua kohal tuleb põlema. Valgus on täiesti normaalne, samasugune nagu siin selline valgus. Ja ma olen enda selle lambi põlema. Täiesti hädine mingisugune. Ma mõtlesin, et kas te teete nalja, et pannakse pimedasse nurka ja lampi ka ei ole. Et ma pean mingi eraldi mingi laua lampi enda lankima. Ja ma mõtlesin, et kas ma tulin nagu ühest lao pimedast nurgast nüüd mingisuguse kontori pimedasse nurka. Ja siis ma seal istun seal. Ma mõtlen, et pole hullu. Ma mõtlen maksimumi selles, ma olen siin ja teen seda tööd, ma naudin seda tööd. Ja hommikul tuleb, mu endine ülemus tuleb sinna tuppa, kellele algselt see nurk sinna valmistati, aga tema esimesel nädalal läks juba uude kabinetti. Tadal tehti eraldi kabinet mujale veel. Aga ta ütles, et kuule, aga tead, et kui ma siia tulin, siis ma lasin endale sellise erilise lambi panna. Siis ma mõtlesin, mis erilise lambi, et eriti nagu siia valgustusega.
Siis ta ei, aga näed, kui sa hoiad seda lüliti tall, siis see nagu timmer keerab selle valguse peale. Ja saad aru, see valgus oli kõige eredam valgus terves selles toas. Siis mõtlesin, et saad sa aru, me paneme, vajutame, nagu, mõtleme, me paneme valguse tööle, lülitame selle sisse ja tuleb. Ja mõtleme, kuule, et vahet pole, et see ei anna palju rohkem valgust juurde, ma pigem kustutan selle ära, säästan natukene elektrit. Ja saad aru, lihtsalt selline asja, et sa hoiad natukene kauhem nuppu all või tuu valgus sinu ellu. Ja kui meie läheme nüüd kristlastena siia pimeduse maailma ja üritame inimestele selgeks teha, kuule näed, siin on lamp, see näitab valgust. See on lamp, see päriselt, see näitab valgust sulle sinu ellu ja siis nad võtavad ka selle ja teevad lahti ja... Ja mõtlevad, et noh, kas see tõesti on nagu valgus või noh, ma ei tea, et nagu pole nagu päris see. Aga kui sa natukene kauem hoiad seda lülitit sees, siis halleluja, siit tuleb kõige eredam valgus. Kõige eredam valgus tuleb siit samast, sellest lambist. Natukene kauem hoiab peal. Ja me mõtleme, et see nagu see evangeeliumi kuulutamine, see nagu nii tühine, et nagu, no, nagu inimesed võiksid päästetud saada ja võiksid nagu kogeda seda sama, mida meie kogeme iga päev, aga et me nagu tõesti läheks selle eesmärgiga, et me nagu näitame neile, mida see valgus tõsiselt teeb ja mida see saab teha ka nende jaoks. Et me oleksime kannatlikud nendega ja kui nemad nagu panevad korraks selle tule põlema ja Ja mõtlen, kuule ei, aga ma olen sinu jaoks siin, vaatame koos seda. Ma näitan, kuidas sa saad rakendada seda, ma näitan, kuidas see asi saab toimida sinu elus. Et üks sammu haaval ütlen, et näed, natukene kauem hoia. Hoia veel natukene kauem hoia. Ja sa näed, kuidas see valgus läheb eredamaks ja eredamaks. Kui nii mõned, kes see valgus on kõige eredam üldse. Ja sellepärast, selles pimedas maailmas, kui meil endal tuleb ka pimedus, siis meie teame, kust valgus tuleb. Meil on vaja lihtsalt minna sinna, kus see valgus on. Aga täpselt samamoodi, kui me teame, et meil on natukenegi valgust, neil ei ole üldse valgust. Ja see natukene valgustki tegelikult, see võib olla piisav, sest võib olla see natukene valgust nende ellu on just see, väikende törts, mis neil puudu on. Ehk siis, mitte ainult Jumal ei olnud valgus, vaid Jumal lõi valguse ja Jumal lõi ka meid. Jumal lõi meid olema valguseks siin maailmas. Ja minu suur väljakutse teile on see, et mine ole see valgus. Anna oma parim, et sinu teerada oleks tõesti nii ere kui võimalik. Ja lase läheb eredamaks. Aga see saab ainult eredamaks minna siis, kui see käi koos Jumalaga. Ja otsid teda iga päev. Ja uuritama sõna iga päev. Ja lased selle valgusel poolata enda sisse ja üha rohkem ja rohkem. Ja kuni sa lased selle valgusel välja poolata, kuni me oleme tõesti need laternad, need kõige eredamad pirnid, milleks Jumala meid kutsunud. Ja ma loodan, et see sõnum täna julgustas sind. Mis mina sain küll täna siit väga palju. Aga jah. Saite ka midagi? Man, that was good. Hallelujah. Minu arust oli väga hea. I want us to be the light of this city. Ma tahan, et me oleksime valguseks siin selles linnas. I want this church to shine. Ma tahan, et see kogudus säraks. And that doesn't mean that our sign shines. Ja see ei tähenda, et meie see... Plakat seal on ere kuidagi. That means that you shine. Võid see tähendab, et sina oled maailmas. When I pray for this church to do something great. Ma palun, et see kogudus teeks midagi vägevat. That means you need to do something. See tähendab, et sina pead tegema midagi vägevat. Amen. So don't put it off on everybody else. We're the ones. Nii et ära pane seda koormat kuidagi teiste peale, vaid meie ise oleme need, kes peavad seda tegema. Let's go out into this dark land that we live. Läheme siia pimedasse maailma, kus me elame. Even though right now we don't have any darkness. Kuigi praegu meil nii olda füüsiliselt ei ole mingit pimedust. Tonight is the longest night of the year, I think, right? Tomorrow, no, yeah. Yeah. It's Saturday. Tomorrow. Saturday.
Saturday to Sunday. Yeah, Midsummer's Eve. That's the longest night. Yeah. I think it's the 21st. No. It's the Midsummer's. Okay. Anyway. Yeah. I'm not going to argue. It's light outside right now. And go out and be that light. Man, I think that even though we have natural light, there's a lot of light that you can shine into people's lives. Let's do our best to do that. Amen. Glory to God. This was good tonight. Glory. Well, does anybody have a prayer request, something that we could lift up to the Lord together?